Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Sendah enda kita pulung guna ngerayaken kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga, aminna pe kebaktinta silakoken tengah jabunta sekalak-sekalak. Kenangkihen Tuhanta ku Surga ncidahken man banta uga belinna kuasa Dibatanta i bas Kristus Jesus. Ia enggo mate, tapi keke i bas wari si peteluken. Jenari nangkih me Ia ku Surga. KenangkihenNa lanai ikuasai kematen, janah i bas paksana pepagi bengket me kita ku Surga, e me ingan si enggo isikapken Dibata genduari nari man banta. Genduari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta, gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Gia kita mentasi kiniseran ras kematen, lanai bo e jadi kebiaren, tapi jadi dalan kiniersadan ras Dibata. Dage, arah perayan enda, ate Dibata petetap ukurta ngaloken keselamaten si enggo isikapkenNa man banta. Momo, si inget, Pekan Doa Sedunia mulai tanggal 21 seh tanggal 23. Bahan ras tema sinin i bas momo tanggal 17. Sipuji Tuhan alu radu rende kita bas Kitab Ende-endenta nomor 201, ayat 1 seh 2. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa, si nepa langit ras doni. I bas AnakNa Jesus Kristus si enggo nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si nemani geluh manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Asum Ia masu-masu, sirang Ia ras kalak e, iangkat Ia ku Surga. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji alu radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 368, bagian si peduaken ras si peteluken. Sipadan Tuhan bas kegeluhen kami. Kam si mereken kegeluhen, petetap ukur kami. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Perpulungen Tuhan, banci kam kundul. Pujin kerna kiniulin pendahin Tuhan Jesus. Dibata enggo ncidahken kiniulin pendahin ulu nalu kuasaken kematen, jenari nangkih ku Surga. Ia enggo mereken jaminen keselamaten man manusia si tek man baNa. Janah gundari mulih Ia ku Surga guna nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Terpujilah Tuhan i bas kerina perbahanenNa. Sipuji Tuhan i bas keselamaten si enggo isikapkenNa man banta. Radu ras kita rende i bas Kitap Ende-endenta nomor 217, bagian si pemena ras si peduaken. Meriah kal ukurta mujikenca, Dibata Raja Mbelin si mulia, pebelinken min gelarNa si badia, ban Ia ngerajai sasina-sana. Maka bujur nge Dibata man puji, nai-nai nari genduari sepagi. Ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadi. Dage nari pujilah Dibata, si inget min kerina pemereNa, la tetap ras megegeh pe tendinta, mehuli me jadina kerajan jelma. Maka bujur nge Dibata man puji, nai-nai nari genduari sepagi. Ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadi. Kinilangasupen manusia i bas ngaloken padan Dibata. Dibata enggo nuduhken kiniulin pendahinNa, isikapkenNa pe Surga jadi inganta ersada ras Ia rasa lalap. Enda me si jadi jaminen keselamaten man banta. Tetap nge ndia ukurta ngaloken jaminen si enggo isikapken Dibata man banta. Mari sirenungken seh kita paksa teneng sibenaken. Gundari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta, gelah tetap ersada nggeluh ni Kristus, paksa teneng sibenaken. Marilah siakuken dosa ras kearun ateta man Dibata arah ende-endenta i bas Kitap Ende-enden nomor 462, bagian si pemena ras si peduaken. Yesus Tuhanku, penalemenku, la lit gegehku, sampatilah aku. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Yesus Tuhanku, penalemenku, aru ateku, kuendesken man bandu. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Alu mehamat ipindo kami tedis kita perpulungen Tuhan. Berita si petetap ukur manusia si erpengarapen man Dibata. Aminna pe Jesus enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa, sebab Ia erpadan nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Nina Tuhan, "Labo kam Kutadingken melumang, reh nge Aku mulihken ndahi kam. I bas rumah BapangKu mbas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap enda, adi lang labo Kukataken man bandu." Sinibuat i bas Johanes 14 ayat 2 bage pe 18. Mari tole sipuji Tuhan si petetap ukurta, alu ngendeken Kitap Ende-endenta nomor 75, bagen si pemena ras si peduaken. Tetapkenlah ukurta ngikutken Yesus e, si gelemlah pedahna, tutus. Perpulungen, banci kam kundul. Seh kita ngoge Kata Dibata bagian si pemena, si nibuat i bas Kitap Heber, Kitap Heber 11, ayat 1 seh 6. Kitap Heber 11, benaken ayat 1 seh 6, kuogeken man banta kerina. Erkiniteken man Dibata. Erkiniteken ertina tek nandangi kai si iarapken kita, tek kerina si la idah. Erkiteken kinitekenna kalak si nuria ipujiken Dibata. Erkiteken tek man Dibata, kap maka siangka kerina si nasa lit, Dibata njadiken arah kataNa. Kerina si teridah ijadikenNa i bas si la teridah nari. Erkiteken kiniteken Abil man Dibata, maka persembahenna man Dibata persembahen si ulin asangken persembahen Kain. Perbahanen ia tek, dat pujin ia i bas Dibata nari, maka ia kalak bujur. Sebab ialoken Dibata persembahenna. Erkiteken tek maka ngerana denga ia gundari, aminna pe ia enggo mate. Erkiteken kiniteken Enoh man Dibata maka la ia mate, tapi ia iangkat ku Dibata, janah ise pe la ngasup njumpai ia, sebab ia enggo iangkat Dibata. I bas Pustaka Si Badia lit tersurat, maka ope denga Enoh iangkat enggo leben ibahanna si sentudu ras peraten Dibata. Ise pe la ngasup ndalanken si sentudu ras peraten Dibata, adi la kin erkiniteken. Sebab kerina si reh ndahi Dibata arus tek maka Dibata lit dingen iberekenNa upah man kalak si ndarami Ia. Terjeng jendam pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 I bas kita ngaloken Kata Dibata, mari sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto, toto kita. Terpujilah Kam, Tuhan, i bas kerina perbahanen ras kiniulinndu, si tetap icidaken Kam arah Tuhan kami Jesus Kristus, si enggo banci ndungi dahinNa i tengah-tengah doni enda, janah i bas wari enda iperingeti kami wari kenangkihenNa ku Surga, lako nehken padan nikapken ingan nandangi kerina anak-anakNdu, si tetap nggeluh setia ncikep kiniteken pengarapenna man Tuhan. Ate kami maka i bas paksa enda pe, o Tuhan, tetap kami nggeluh sue ras sura-sura Tuhan. E maka kataNdu jadi gelemen kami, jadi ciken tendang kami. Ipeteruk kami ukur kami, lako ndengkehken ngaloken kataNdu i bas paksa enda. Kuasai pusuh ukur kami alu kuasa KesahNdu si Badia, dingen pasu-pasu rapi pe kemahenNdu, i bas nehken kata sura-suraNdu man kami. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, idengkehken ras ialoken kami kata Tuhan. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, nande bapa turang senina, Kata Dibata si jadi renungenta i bas kita mperingeti wari kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga enda ibuat i bas Padan si Mbaru, Markus 16 ayat 14 seh 20. Ogeken kami jenda Markus 16 ayat 14 seh 20. Jesus teridah man ajar-ajar si 11 kalak. Dungna Jesus ncidahken bana man ajar-ajar si 11 kalak, asum ia paksa man kerina. Ipandang Jesus ia kerina sebab la lit kinitekenna dingen mersik ukurna. La ia tek nandangi kalak si enggo ngidah Jesus nggeluh mulihi. Jenari nina Jesus man ajar-ajarNa, "Laweslah, siari doni enda jenari beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia. Ise si tek dingen iperidiken terkelin kap pagi, tapi ise si la tek ia pagi iukum. Kalak si tek lit pagi tandana e me: ipelawesna setan-setan i bas gelarKu, ngerana ia i bas cakap si mbaru e. Adi icikepna nipe ntah inemna racun, labo kaden pe ia. Itamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem pinakit e." Kenca Tuhan Jesus ngerana man ajar-ajarNa, iangkat me Ia ku Surga. I jah Ia kundul arah kemuhen Dibata. Lawes ajar-ajar, janah erberita ia ku japa pe. Tuhan nampati ia i bas dahinna, janah Tuhan pe ikut erdahin ras-ras kalak enda. Ibahan Tuhan maka i japa pe kalak enda meritaken berita si bas Dibata nari e, i je pe jadi tanda kuasa ras tanda sengget. Terjeng jenda. Mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan, arapen kami maka kita kerina lit i bas dame si rehna i bas Tuhan nari pe. Tema si seh man banta, iangkat Ia ku Surga, siberitakenlah. Perpulungen si nikelengi Tuhan, kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga enda, enda termasuk ku bas rangkaian penyelamaten Dibata arah Tuhan Yesus Kristus ku doni enda. Saja maun, kenangkihen Tuhan Yesus enda sedikit diabaikan i bas perayaan-perayaan si lit i tengah-tengah gerejanta. Bahkan mungkin saja kita pe sebagai anak-anak Dibata, sebagai kalak Kristen, maka banci saja dalam tanda kutip sianggap maka kenangkihen Tuhan Yesus enda itu adalah sekedar tambahen, ibadah tambahen si secara pemaknaan banci saja enggo bergeser i bas kita nari. La seri pemaknanta kerna kenangkihen Tuhan Yesus, Natal, Jumat si Mbelin, Paskah. Erkiteken kai? Pemahamenta si langa payo kerna kenangkihen Tuhan Yesus enda. Padahal mari sirenungken sitik. Siinget, Yesus tubuh ku doni enda, mate, keke. Bicara la Ia nangkih ku Surga, ku ja kiniteken pengarapenta e nyak coba? Kiniteken pengarapenta nandangi keselamaten kegeluhen si rasa lalap e la lit gunana. Dikune Yesus e la nangkih ku Surga, lako nikapken ingan man banta, janah je ka pagi paksana sue ras padan Dibata, reh Ia ngalo-ngalo kita, gelah i ja Ia, i je pe kita. Pengharapan akan iman, akan hidup kekal itu tidak akan betul sempurna ketika Yesus tidak meninggalkan dunia dan naik ke surga. E maka situhuna bobotna seri enda i bas kita mperingeti wari kenangkihen Tuhan Jesus i bas wari si sendah. Enda menjadi sada keriahen man banta. Maka la kepeken ngenca geluhta ijamini Dibata, tapi kenca kematen e pe lit jaminen kerna kegeluhen si rasa lalap man banta. Enda harus simaknai bas kegeluhenta. Mari sinen perpulungen si nikelengi Tuhan. Kai si ituriken Dibata i bas Markus 16 si jadi bahan khotbahta wari si sendah. I jenda ituriken maka kenca Jesus ncidahken bana man piga-piga ajar-ajarNa, reh Ia njumpai ajar-ajarNa enda, icidahkenNa bana, tapi lit i je si ilakoken Tuhan Yesus, e memandang kalak enda. Engkai maka ipandang Jesus ajar-ajarNa? Erkiteken ajar-ajarNa ipemersikNa ukurna, janah la ia tek kerna kekeken Yesus i bas si mate nari e. Padahal adina sinen ku bas kitab Injil, bage pe i bas padan si mbaru enda, Kenca Jesus keke, piga-piga kali Ia ncidahken baNa. IcidahkenNa baNa man Maria Magdalena. IcidahkenNa baNa man diberu-diberu si berkat ku kuburen. IcidahkenNa man baNa nandangi Petrus. IcidahkenNa baNa nandangi dua kalak ajar-ajar si bas perdalanen ku Emaus. Adi bas 1 Korinti 15, Paulus ngatakenca, "IcidahkenNa pe man bangku, bage pe icidahkenNa man ajar-ajarNa si lit i je jumlahna 500 kalak." Secara buena saksi sah. Maka kekeken Yesus e tuhu-tuhu jadi. Hukum legalitas nina bahwa ini adalah sesuatu yang benar sesuai dengan fakta. Karena apa? Sudah lebih dari dua orang yang menyaksikan tentang kebangkitan Yesus. Tapi amin bage gia ajar-ajar lalap langa tek. E maka ipandang Yesus kalak enda. I bas Johanes 20 ayat 29, Yesus malah lebih keras mandang Tomas erkiteken kai? Bage Tuhan Yesus nuduhken baNa, ncidahken baNa man ajar-ajar, Tomas ngatakenca kai? "Aku adi langa kuidah, adi langa kucucukken tanku e ku bas bekas paku e, labo aku tek." Ipersilaken Tuhan, ipersilaken Yesus. Tomas menantang kekeken Tuhan Yesus dengan logika. Kenca ilakoken Tomas kai si pindona, kai nina Tomas? "Tuhu kam kap Jesus e, kam kap Tuhan e." Tapi kai nina Jesus man Tomas? "Ma perbahan idahndu aku nge maka kam tek. Malem tuhu-tuhu ate kalak si tek man bangku, aminna pe la aku iidahna." E maka situhuna perpulungen si nikelengi Tuhan, malemen ateta kita anak-anak Dibata enda si la ngidah Yesus e, si la jumpa ras Yesus e i bas jamanna, i bas Ia nuduhken diriNa kenca kekeken e, tapi tek kita nandangi kuasa kekeken si enggo ipadanken Dibata arah Kristus Yesus e. Seharusna jadi keriahen man banta sebagai anak-anak Tuhan, sebab engkai? Kita tek labo erkiteken si idah. Tapi adi lit denga kita si pulung enda, anak-anak Dibata yang mengaku orang percaya tetapi masih meragukan kebangkitan Tuhan Yesus, koreksi kembalilah kinitekenta e. Koreksi kembali. Adi ragu denga kin kita nandangi kuasa kekeken Tuhan Yesus e, kita ola nai bage, jangan diragukan. E maka si peduaken, ayat 15 kai nina? Jenari nina Jesus man ajar-ajarNa, "Laweslah siari doni enda, jenari beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia." Di tengah-tengah keraguan ajar-ajar ndai, i bas ia mpemersik ukurna ndai, Yesus hadir mereken perentah sekaligus mpetetap ukur kerina ajar-ajar e. Ipetetapna ukurna, gelah kai? Gelah ajar-ajar e ngangkai maka situhuna i bas kekeken Jesus e lit i je tugas tanggung jawab. I bas Jesus bakalen nadingken ia nangkih ku surga e, ia me si jadi penerus Berita Si Meriah e, guna pembarkenca ku belang-belang doni enda. Jadi kita anak-anak Dibata si enggo ngakuken kinitekenta man Tuhan, ngakui maka Jesus e keke, janah Jesus e nangkih ku surga. Kita si enggo iselamatken, lit dua i jenda si menjadi tugasta. Laweslah siari doni enda. Lawes ertina kai? Beranjak dari posisi kita, beranjak dari keberadaan kita, beranjak dari zona nyaman kita, beranjak dari ketakutan kita, guna meritaken Berita Si Meriah e ku tengah-tengah doni enda. Orang Kristen yang telah diselamatkan, anak-anak Tuhan yang mengaku menerima Kristus, kebangkitan-Nya, dan kenaikan-Nya, tetapi tidak beranjak dari kehidupan yang lama untuk menyaksikan Kristus yang hidup itu, imannya itu masih mengambang. La bias ngadi bas kam, kam tek kekeken Yesus e. La bias ngadi bas kam, kam tek enggo iselamatken e. Banyak orang sekarang merasa, "Saya bertumbuh dalam iman." Apa artinya kam bertumbuh sementara kam tidak mampu untuk memberitakan kabar sukacita itu buat orang lain? Apa gunanya kam bertumbuh secara pribadi, tetapi orang lain itu kam tidak pedulikan? Orang Kristen yang sudah menerima keselamatan, bertumbuh di dalam iman pengharapannya terhadap Kristus, pang meritakenca man kalak si deban. Iya, uga kita sebagai anak-anak Dibata ma bage. Pang meritaken. Kuncina kai nde lebe? Tek, ula bagi ajar-ajar, ragu. Uga ninta akapndu meritaken berita keselamaten e, lawes siari doni enda, sipeseh berita kekeken Tuhan Yesus e, sipeseh berita kerna kenangkihen, maka Yesus nehi padanna. Adi kita pe labo tek. Enda kari denggo kam kari seri kita ras lit sekalak penginjil enda baru denga peridiken, e maka semangat kel ia lako menginjil. E maka lawes ia ku bas sada kuta. Atena menginjil enda. E makana jumpa ia ras sekalak anak-anak je paksana ntah lewat anak-anak ndai. Sungkunna, "Tongat," nina. "Kai, Pa?" "Tandaindu aku isena?" "Lang, Pa." "Aku em penginjil. Baru denga aku peridiken, tek aku nandangi Jesus e." "Ence kai kin ndai, Pa?" nina. "Nungkun ateku. Arah ja gerejana jende?" nina. "Atendu meritaken Berita Si Meriah bas gereja kami, Pa?" nina. "Ue, nakku. Arah ja kin dalan gereja e?" nina. "Arah e, Pa, pinter kam kari ku joh, belok kanan kam kari, je kari lit bangunen, em gerejanta, Pa." "Bujur, nakku. Kam ku ja kin atendu e?" nina. "Ia aku, Pa, bernehena ntisik kal, Pa," nina. "Bagenda. Rehlah kam kari ku gereja, nakku. I je kari kuturiken kata Dibata e. E makana rehlah kam, gelah kuturiken kari bandu gua dalan ku surga ningen e," nina. Kai akapndu nina anak-anak ndai? "Dalan ku surga nindu pa dalan ku gereja pe la tehndu?" nina. Artinya kai jenda? Nggak ada modal kita erberita adi kita pe langa paguh tek mengaminken kerna kuasa kekeken ras kenangkihen Yesus e. Nina ajar-ajar tangtangna memang dia ragu. Tapi sue ras perentah Dibata, "Pulung kam pagi i Jerusalem, i je Kubereken penampat," nina, idalankenna si e, seh paksana kalak enda ngasup tetap ukur. Kita lihat kehidupan para rasul. I bas ia meritaken Berita Si Meriah. Kematian mereka betul-betul tragis. Lit deba si ipenggal, lit deba salib terbalik, lit deba igoreng alu minak melas, ibuang, macam je. Tapi erkiteken enggo ia tek kerna padan Dibata e, lanai ukurkenna soal kegeluhen doni enda. Orang yang memaknai bahwa Yesus itu naik ke sorga, menyiapkan tempat bagi dia, dia tidak akan takut menjalani hidup dan akan senantiasa siap menjalani kematian pe. Tapi sekalenda kami la ngerana soal kematian, ma bage. Banyak orang siap mati untuk Tuhan. Tapi saya menantang kita hari ini, siap hidup untuk Tuhan. Adi siap mate dendu erkedungen nge, peltep je enggo dung bage. Kita siap hidup untuk Tuhan. Mulai wari enda nari. Uga kita sebagai anak-anak Dibata ngasup i bas si enda. E maka ayat 16 kai nina, "Ise si tek dingen iperidiken terkelin kap pagi, tapi ise si la tek, ia pagi iukum." Peridin ras kiniteken e harus berjalan seiring. Kuakap rata-rata kita enda enggo iperidiken. I bas gelar Bapa, Anak ras Kesah Si Badia, si ngatakenca kita atan i bas perkuah ate Tuhan, peridin, matre bahwa kita adalah milik Allah. Tetapi ketika itu tidak diikuti dengan iman, kai nina i jenda? Dat ukumen. Iperidiken, tapi la tek. Lit ka mare enda bulang kuta, Tek ia tapi la iperidi-peridiken. Kami rusur ngatakenca bagenda. Iperidiken tapi la tek, enggo bagi si nguda-nguda anak perana, si ngenan tapi la erjabu-erjabu. Si ngenan tapi la banci erjabu, toya. La kin nggak ndu sakit kele. Sebalikna, tek tapi la iperidiken, bagi si nguda-nguda anak perana, erjabu tapi la si ngenan. Ku ja pe maseh. Makanya jangan kita bangga ketika kita mengatakan, "Saya sudah diperidiken, saya sudah dibaptis." Tidak sekedar itu. La ngadi je. Tapi lit umputenna, tek. Sinen, kuga Tuhan Yesus kenca iperidiken? Peridiken si tuhuna harus ikuti dengan pertobatan, ertina dikuduskan, menjadi milik Tuhan. Maka kita sebagai anak-anak Tuhan si enggo iperidiken harus diiringi dengan pertobatan. Yang kedua, peridin e tanda kai? Tanda dipersiapkan untuk menjalani hidup di tengah-tengah tantangan. Yesus kenca dung iperidiken, ibaba Kesah Tuhan ku padang gurun guna icubai. Tapi kalak si enggo iperidiken pasti jadi orang-orang yang tangguh. E makna peridin dipersiapkan untuk menghadapi tantangan hidup, bukan menjadi anak-anak Tuhan yang memble, yang rapuh, yang mudah ditantang oleh zaman. Lang. Kita dipersiapkan menjadi umat milik Tuhan dan dipersiapkan menjalani kehidupan di tengah-tengah tantangan. Yesus ditantang dengan tiga tantangan. Persoalan beltek, persoalan pikiran, dan persoalan kekuasaan. Melehe kam, ban enda jadi roti. Persoalan beltek, e kap si rusur persoalenta genduari. I tengah-tengah COVID-19 genduari, persoalan kai kap ndu si erbanca persoalenta enda? Persoalan beltek. Bantuan ini itu segala macam ribut. Si belsur denga kin pe beltekna, enggo mukurkenna beltekna kedun telun wari enda. Cingkak ndulai ribut. Persoalan kedua, persoalan pikiran. Dabuhken bandu. Pasti tangkap malaikat. Dia ganggu pikirannya untuk mencobai Tuhan. Itu yang selalu iblis pakai mengganggu kita. I bas situasi COVID-19, enam ya, la kin lah nembah ate Dibata, enam gunana erkinitekna, gangguna jenda. Piga bulan kena enggo ya, tutus kang kena ertoto. Tapi lalap nge COVID-19 ndai, lalap la lenyap Indonesia enda nari, ya, nah, dia akan ganggu pikiran kita. Sebetulna kekuasaan me bage. Ya, bandu kerina sembah aku, nina. Tapi Yesus mematahkan semua godaan itu. Bagem seharusna anak-anak Tuhan, orang yang sudah dipermandikan harusnya hidup kudus, dia bertobat, dia sanggup untuk mematahkan segala godaan dunia. Bage seharusna kita sebagai anak-anak Dibata. Makana, ya, harus teridah enda i bas kegeluhenta sebagai anak-anak Tuhan. Kinitekenta harus teridah i bas ndalani wari-wari kegeluhenta genduari enda. E maka si berikutna, ayat 19, itingkah kami lebe ayat 17, ayat 19 nina, kenca Tuhan Yesus ngerana man ajar-ajar, iangkat me Ia ku Surga, i ja Ia kundul arah kemuhen Dibata. Kenca dung Yesus ngerana, artina kai? Pekerjaannya sudah selesai dan saatnya dia untuk naik ke sorga. Artina kai enda? Yesus nangkih ku surga, artina dia kembali kepada keilahiannya. Bukan dalam berarti dia meninggalkan kita, tidak. Sebab i bas ayat 20 kari banci siidah, Tuhan tetap nampati kalak enda i bas erdahin. Tuhan pe ikut erdahin. Tetapi dia kembali kepada keilahiannya sebagai Allah yang sesungguhnya. Si peduaken, Yesus iangkat ku surga, nangkih ku surga, enda ngataken, maka dia berasal dari Allah, bukan berasal dari dunia, dan dia kembali kepada keberadaannya untuk memerintah dunia ini. Kundul arah kemuhen Dibata Bapa, arah kemuhen ningen e ndu tangan kanan e. Bicara pejabat lit tangan kananna e. Tangan kanan e punya kuasa. Ertina kai? Yesus duduk di sebelah kanan Allah Bapa. Bukan soal posisi kundul enda ya, lang. Tapi artinya apa? Yesus punya otoritas sama seperti Allah Bapa. Berkuasa atas dunia ini, Dia adalah Raja semua makhluk yang ada. Ertina, kundul arah kemuhen Dibata. Kita uga sebagai anak-anak Tuhan. Surga. Nangkih ia ku surga, dendu. Adi ngerana kita kerna surga enda. Ya, guru sekolah minggu kak hebat kal nuri-nuri kerna surga. Aku kuinget marenda sanga sekolah minggu, dendu nuri-nuri guru sekolah minggu. "Nakku, siapa yang mau ke surga?" Nina, kerina ka anak sekolah minggu yang angkat tangan. "Kalian tahu nggak surga itu gimana? Surga itu, di situ nggak ada penderitaan, nakku. Di situ yang ada adalah puji-pujian, kesenangan. Surga itu semuanya terbuat dari emas, lantainya semua dipenuhi dengan kekudusan Tuhan." Nina, akap enggo ia mulih juh nari, ogelah. Istilah singkatna me bage. Tapi ateku ngatakenca kai. Bali ras penungkunen ajar-ajar i bas Johanes 14. "Labo kam kutadingken melumang, reh denga pagi aku, aku lawes nikapken ingan, gelah i ja aku, i je kam pe," nina Yesus. Tapi kai nina ajar-ajar, "La kap teh kami dalan ndahi Bapa e. La kap teh kami ku ja kam lawes e," nina. Mungkin saja adina pemahamenta secara manusia tentang surga itu sesuatu yang sangat luar biasa. Betul, Alkitab pe ngatakenca, i je lanai lit kesusahen, si lit e me puji-pujin man Tuhan. Tapi si penting siukurken genduari anak-anak Tuhan. Tujuan kita memang ke surga. Jangan lagi pertanyakan, nggak perlu kita pertanyakan bagaimana surga itu, di mana surga itu. Kai nina Yesus i bas Johanes 14 ayat 6, "Aku kap dalan, kebenaren, ras kegeluhen. Ise pe la banci seh ku Dibata Bapa adi la arah Aku." Yang perlu kita pastikan, kita berada di jalan yang tepat. E saja ngenca perlu pastikenndu genduari. Kita anak-anak Tuhan si pulung enda, pastikan hidup kita berada di jalan yang tepat. Soal tujuan surganya nanti, itu soal belakangan. Apakah saya tetap berada dalam Kristus saat ini? E si penting. Melala genduari jelma nggar-gari surga dahinna. Aku dalan. Sering e, aku tangtangna ku Bandung enda lo kuteh ku ja man tepeten to. Tapi saya cuman tahu satu. Saya pegang tiketnya, saya memastikan saya berada di pesawat yang tepat tujuan Bandung. E saja enggo dung. Tiket enggo lit bas kam. Kai e, perkuah ate Tuhan. Kiniteken si enggo isuanken. Pastikan Anda tetap berada di jalan yang benar, yaitu Kristus. E saja. E saja harusna. Si man gelementa i bas kegeluhen enda, enda lang meper-meper kita je rusur. Iya, uga kita sebagai anak-anak Tuhan ngasup. Ma bage, ngasup kita ndalani kegeluhen enda. Aku kap dalan, kebenaren ras kegeluhen, nina. Adi kegeluhen ningen, enda banci ertina dua. Ola ka kari salah sitafsirken. Kehidupan dalam bahasa Yunani itu bisa dua. Bisa bios, yaitu kehidupan jasmanita, si bakalen mate. Yang kedua itu zoe. Zoe itu adalah kehidupan yang Allah siapkan. Adi Paulus ngatakenca, rumah si la bekas manusia mantekisa. Bios itu lama-lama akan ditekan oleh zoe. Makanya ketika nanti jasmani kita mati, yang akan menghadap kepada Allah itu adalah zoe. Itu yang harus kita persiapkan. Uga kita sebagai anak-anak Tuhan ngasup mempersiapkan dirinta i tengah-tengah kegeluhenta genduari enda sebagai anak-anak Tuhan. Bagi kai nina ndai i bas pengogenta si pertama ndai? Erkiniteken ertina tek nandangi kai si la iarapken kita, tek nandangi si la idah. Bagi kerina kalak si nuria si pujiken Dibata, e erkiteken kinitekenna, mereka berada pada jalan yang benar. Adi sinen ku bas Heber 11, kerina i je golongen-golongen kalak si erkiniteken, golongen-golongen kalak si ipermuliaken Tuhan. Ibenai i bas Abil, senina Kain. Bagaimana dia menjadi orang yang berkenan? Oleh karena imannya dia memberikan yang terbaik. Ngerana kita soal meritaken Berita Si Meriah, iangkat ia ku surga, beritakenlah. Meritaken Berita Si Meriah arah kai? Arah kinitekenta. Memberikan hidup kita sebagai berita yang terbaik tentang Kristus terhadap dunia. Mungkin Habel ipersembahkenna ulih jumana si mehulina. Kita bisa persembahkan hidup kita menjadi yang terbaik untuk Tuhan. Si peduaken, Henok. Ise Henok? Henok bapana jahat. Anak Kain. Kesusuren Kain. Tetapi Henok tetap berada pada jalur Tuhan. Istilahna di bahasa Indonesia, orang yang bergaul dengan Tuhan. Seri-seri ras Nuh. Henok dan Nuh, hanya dua orang ini dalam Alkitab yang diucapkan dengan kata, orang yang bergaul dengan Tuhan. Bergaul dengan Tuhan artinya tetap berada dalam Tuhan. Tuhan itu kan Immanuel, Dia beserta kita. Jadi Dia akan senantiasa terus beserta kita. Masalahnya kita beserta Dia tidak. Bage. Banlah bas ruangan gereja enda paksana. Ma bage. Udan darat. Adi bas enda denga aku, pastilah kena udan. Adi kena udan aku, dua ngenca uihna. Gereja enda nadingken aku, atapna enda lawes, ntah aku si ndarat. Tapi ertina kai? Kristus tidak akan pernah meninggalkan kita, karena memang bage kin biakna, la pernah nadingken kita. Yang perlu kita evaluasi, kita yang selalu keluar jalur. Si perlu sievaluasi i bas kegeluhenta sebagai anak-anak Dibata. Uga kita ngasup nggeluh i bas dalan si tetap, e me Kristus Yesus e. E maka si terakhir, kai nina i jenda i bas pengogenta ndai? Kalak si tek lit pagi tandana, e me ipelawesna setan-setan i bas gelarKu, ngerana ia i bas cakap si mbaru e. Adi cikepna nipe ntah inemna racun, labo kaden pe ia. Itamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem pinakit e. Ertina enda la banci sitafsirken, siangkat bulat-bulat pedah Dibata enda. Artina kai? Di dalam sejarah perjalanan orang-orang percaya akan diberikan kemampuan-kemampuan tertentu bagi mereka. Ula kari, ya, adi bage pandita, ya, suruh min kam tagut nipe ah nindu kari. Paulus digigit ular. Dia tidak mati. Berarti Paulus punya iman. Petrus tidak digigit ular. Apa kita bisa mengatakan Petrus tidak beriman? No. Artinya kai? Jangan mencobai Tuhan. Artinya enda begitu banyak tantangan kita dalam memberitakan Injil. Melala kal pagi tantangenta i bas kita pembarken Berita Si Meriah e. Doni enda jadi imbangta, lit kalak si mpesega-sega kita, lit atena si ndabuhken kita, lit deba si menyerang kita, lit deba atena ngkuasai kita. Tapi kai nina i jenda ayat 20, lawes ajar-ajar jenari erberita ia ku japa pe, Tuhan nampati ia. Tuhan erdahin ras kalak enda. Artinya jangan takut di tengah-tengah tantangan kita genduari enda. Di tengah-tengah situasinta genduari enda. Uga kita tetap yakin. Sekalipun Yesus e nangkih ku surga, labo e ngatakenca Ia nadingken kita melumang, lang. Enda bakalan masuk kita ku bas hari-hari doa bagi si ilakoken ajar-ajar, ma bage. I jem kita menantiken penampat si ibereken Dibata man banta e. Tapi amin langa gia reh Kesah Si Badia e, Dia akan senantiasa bekerja di dalam kehidupan kita. E keyakinenta. Jadi uga kita i bas mperingeti wari kenangkihen Tuhan Jesus enda, semakin petetap ukurta bahwa kita dijamini. Ma bage. Mungkin saja si inget ka Enda pe jadi sada keriahen man banta, ntah sa lit gia keluarganta si enggo idilo Dibata. Lit sada caption mantap kal akap kami nina bagenda, "Tidak penting siapa yang mengantarkan engkau ke kuburan, tetapi yang penting siapa yang menyambut engkau di kekekalan," nina. Itu menjadi sebuah sukacita. Ketika Yesus naik ke sorga, berarti Dia yang akan menyambut kita di kekekalan itu. Ma bage. Iya, terlebih-lebih bas situasinta genduari enda. Mungkin saja erkiteken COVID-19, lit keluarganta kai segala macam si idilo Dibata harus mengikuti protokol kesehatan. Tapi itu jangan menjadi sesuatu yang merusak keimanan kita. Karena Yesus yang menyambut kita di kekekalan itu. Tuhan Yesus si masu-masu kita. Amin. Toto kita. Bujur Tuhan, isehken kami man bandu, katandu enggo seh man kami i bas paksa enda. Pasu-pasu kami, Tuhan, pasu-pasu katandu e. KesahNdu si Badia si pepanken katandu ku bas pusuh ukur kami. I bas kami mperingeti wari kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga bas wari enda. Enda si mereken pengarapen si mbaru, semangat si mbaru man kami, Tuhan. Maka Tuhan tuhu-tuhu njamini kegeluhen kami kerina anak-anakNdu enda. Ajari kami, Tuhan, gelah tuhu-tuhu tetap ukur kami, janah sue ras pedahNdu, Tuhan. I bas kiniteken si enggo isuankenNdu man kami, keselamaten si enggo ialoken kami, ajari kami kerina anak-anakNdu ngasup erberita ku belang-belang doni enda kerna Kam, kerna kemulianNdu ras kerna keselamaten si isehkenNdu nandangi kerina isi doni enda. Sampati pegegehi kami, Tuhan. Tek kami, maka gegehNdu e jadi gegeh kami, si mpengasup kami nehken sura-sura Tuhan i bas kegeluhen enda. Enda pengarapen kami, Tuhan. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Alu mehamat asa bancina mari ras kita kerina tedis. Marilah siakuken kinitekenta raduken kerina kalak si tek i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkuduna kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina kekelengen Tuhan. Seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata i bas Roma 12 ayat 2 jadi palasta i bas nehken persembahen nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si erukur." Iherta ngendesken persembahenta man Tuhan, sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta nomor 451, bagin si pemena ras si peduaken. Malerlah pasu-pasundu bagi nipadankenndu, gegeh ras ukur si pagu tetap iberekenndu. Pasu-pasundu, em ulu gegeh kami, enggo kap maler metuhu si ndemi geluh kami. Turanglah pasu-pasundu, geluh kami jadi baru. Sorana bagi lau maler, petenang ukur kami. Pasu-pasundu, em ulu gegeh kami. Enggo kap maler metuhu, si ndemi geluh kami. Mari ras kita ertoto, toto kita. I bas keriahen ukur kemalemen ate kami nggejapken pemasu-masundu ras keleng atendu, Tuhan. Ngataken bujur kami kerina anak-anakndu i bas wari enda. Pasu-pasundu persembahen si enggo ipepulung kami enda, jadi persembahen si merim i adep-adepen Tuhan. Pemere pasu-pasundu si tading i bas kami pe, sura-surandu maka banci kami makekenca ngaturkenca bagi si ngena ate Tuhan. Enda pe Kam si mereken kepentaren kengasupen man kami. Ertoto kami i bas paksa enda, o Tuhan Dibata. I bas kami enggo mperingeti wari kenangkihen Tuhan kami Jesus Kristus ku Surga e. Enda mereken semangat pengarapen kiniteken si mbaru man kami anak-anakndu. Lako tetap nggeluh i bas kiniteken kami man Tuhan, nggeluh i bas Kristus, lako ndalani kegeluhen kami i bas kegeluhen si mbaru, selaku anak-anak si enggo ibereken Kam pengarapen si mbaru nandangi kami. La terjeng pengarapen i bas ndalani wari-wari kegeluhen enda, tapi pengarapen kerna janji padan, kerna kegeluhen si rasa lalap si isikapkenndu nandangi kami. Bahan maka, arah kenangkihen Tuhan kami Jesus Kristus enda, semangat kami lako pembarken beritandu si meriah, arah kegeluhen kami pe, tetap banci cidakken kami, saksiken kami ku tengah-tengah doni enda. Pegegehi pengasup kami, Tuhan, i bas kami ndalani wari-wari kegeluhen kami pe. Ajari kami kerna sura-surandu. Pasu-pasu kami kerina, bereken tap kesehaten, mejuah-juah kami, Tuhan. Terlebih-lebih i bas situasi kondisi kami paksa enda. Kam tetap si njayam kegeluhen kami kerina. Kam sekawal kami. Kuasandu mbentengi kami i bas kerina kuasa-kuasa si la mehuli, i bas kerina mara bahaya sakit pinakit si paksana berkembang genduari enda. Gelah alu bage, Tuhan, tetap kami i bas mejuah-juah, arah si e pe banci tetap iidah kami kerna kiniulin Tuhan, pemasu-masun Tuhan, nandangi kegeluhen kami kerina anak-anakndu. Bage pe, o Tuhan, i bas kami menghadapi situasi kami paksa enda, 2 bulan lebih kami enggo i rumah, Tuhan, melakuken kerina aktivitas kami i rumah nari. Kam si nampati kami, kesandu si badia tetap mereken sukacita pengarapen si mbaru nandangi kami, Tuhan. Gelah la turah kebosanen kejenuhen i bas kami, la bera-bera ukur kami, la bera-bera kiniteken kami, tapi tuhu-tuhu i bas situasi si bagenda rupana pe, semakin kami mengenal Tuhan, reh ngasupna kami nandai ka diri kami, maka situhuna kami labo ergegeh adi la kin ras Kam, Tuhan. Gelah alu bage, Tuhan, arah situasi enda pe, reh teguhna persadan kami ras Kam, reh teguhna persadan kami i tengah-tengah jabu, bage pe i tengah-tengah perpulungenndu. Pasu-pasu kerina pendahin kami, Tuhan. Cukupken Kam keperlun kami si tep-tep wari, gelah alu bage, Tuhan, malem ate kami pe i bas kegeluhen enda. Ertoto kami i bas paksa enda, o Tuhan Dibata, kerna pemerintah kami, presiden kami, bage pe pemerintah si meterukna i bas daerah kami, Tuhan. Rikut ras kerina jajarenna pe, Tuhan tetap si nampati, si masu-masu ia. Tetap bereken kesehatan, kebijaksanaan man bana i bas mengayomi kerina rakyat Indonesia. Terlebih-lebih, Tuhan, i bas muat erbage-bage kebijakan lako menangani wabah virus COVID-19 si paksa berkembang genduari enda. Bage pe kami kerina rakyat Indonesia enda, Tuhan, sampati pegegehi kami, gelah kami jadi anak-anakNdu si ngasup iaturken i bas kegeluhen enda. La ukur kami, la kami erbana-bana sada ras debanna, tapi tuhu-tuhu, Tuhan, sada ukur kami, lako banci radu ras i bas mencegah penyebaran COVID-19 i bas paksa enda. Pasu-pasu pe kerina kekelengen kami i bas tim medis, dokter, perawat, Tuhan si nampati, si masu-masu ia. Tetap bereken semangat keriahen man bana, bereken kesehatan, Tuhan, gelah i bas tanggung jawab si harus idalankenna genduari enda pe, tetap igejapkenna maka Tuhan tetap nemani ia i bas kegeluhenna. Bage pe ertoto kami kerna kerina pelayanan gerejaNdu, Tuhan si masu-masusa. Kam tetap si nampati gerejaNdu, si nampati kami serayanNdu, pandita, pertua, diaken, pengurus sektor, pengurus kategorial, gelah i bas situasi si bagenda rupana pe, tetap hadir kami jadi si ngepkep perpulungenndu, perdiateken perpulungenndu nehken pelayanan, alu bage Tuhan radu megegeh paguh kami i bas ngalaken situasi si bagenda rupana pe. Bage pe, o Tuhan, ertoto kami i bas paksa enda, nandangi kerina anak-anakndu si enggo muat bagin i bas ibadah enda, Tuhan si nampati, Tuhan si masu-masu, keriahen kemalemen ate lit i bas kami, erkiteken iatanken Kam kami lako ngelai Tuhan i bas wari enda. Ku japa pe perdalan kami, perjingkang kami i bas wari enda, i bas kami ngukuri kegeluhen enda, pepayo pusuh ukur kami alu kuasa KesahNdu si Badia. Kerina si mehuli, kerina si payo si rehna i bas Tuhan nari, e saja si ukuri sidalanken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Endam pertoton pemindon kami, Tuhan, alu dem kiniteruken ukur, reh kami man baNdu i bas sada gelar, Tuhan kami, Jesus Kristus. Amin. Asa bancina mari ras kita kerina tedis, seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Turang ras senina, Tuhan Jesus enggo ndahiken dahinNa alu mehuli i doni enda, janah genduari enggo isikapkenNa ingan si mehuli man banta. La aru ateku, la aku mbiar, geluhku enggo ijamini Tuhan. Tuhan enggo nehken padanNa, maka Ia tetap nemani kam seh kedungen jaman. Kupuji dingen kupabadiaken me Tuhan, kuendesken diringku, ngikutken dalan si enggo iberekenNdu arah lebengku. Jenda aku, suruhlah aku. Tuhan si masu-masu kalak si nggit ngelakoken perentahNa. E maka mari sipuji Ia dingen sipetetap perpadanenta alu ras kita rende Kitab Ende-endenta 295, 1 ras 2. Ras keleng atena. Ertoto kita bagi si niajari Tuhanta Jesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kam idilo maba berita keselamaten ku kerina bangsa manusia. Jenari bahanlah ia jadi ajar-ajar Dibata, janah nggeluh ngikutken kerina si enggo ipedahken man bandu. Guna si e, alokenlah pemasu-masun idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. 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 Kebaktin kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga enggo erdalan alu mehuli, gundari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami man baNdu, i bas kebaktin kami enggo erdalan alu mehuli. I bas paksa enda ertoto kami man pendeta kami, Pendeta Elba Barus, Kam Tuhan si masu-masu ia i bas pelayanen si enggo sehkenNdu man bana. BerekenNdu Tuhan tetap gegeh kengasupen, kesehaten, ras kepentaren man pendeta kami enda, gelah reh ngasupna ia Tuhan nehken pelayanenna i tengah-tengah jemaatNdu, khususna i bas Runggun Bandung Timur enda. Pasu-pasuNdu pe ia Tuhan, i bas tengah-tengah keluargana, pasu-pasuNdu Nora ras anak-anak kami kerina. Totoken kami pe man pertua kami, Bapa Geri Sembiring Depari, si enggo mabai liturgi i bas kebaktin enda. Pasu-pasuNdu ia Tuhan, i bas pelayanenna, i bas pendahinna, berekenNdu tetap kengasupen, kesehaten ras kepentaren man bana. Pasu-pasuNdu pe keluargana, gelah tetap Tuhan keluargana pe teridah keluarga si erkiniteken man baNdu. Totoken kami pe Tuhan, si enggo muat bagin i bas kebaktin enda. Totoken kami song leader, organis, persikapen ras ermomo, bage pe tim multimedia, pelayan musik gereja si enggo ngerekam kebaktin enda. Kam Tuhan tetap si mperlengkapi dingen si masu-masusa. Jenari Tuhan man kami kerina pe perpulungenNdu, pasu-pasuNdu kami tetap Tuhan i bas kesehaten kami, i bas rejeki kami. Bage pe Tuhan terlebih i bas kiniteken kami, i bas kegeluhen kami, i bas paksa enda. Jenari Tuhan, i bas wari enda pe tetap kami erpengendes man baNdu, Kam tetap si masu-masu kami. Alemi kami i bas kerina salah dosa si bahan kami, gelah tetap kami metunggung i lebe-lebeNdu. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Bujur, salam sehat, tetap mejuah-juah kita kerina.